Xov xwm sib cav caij tsheb loj. Nyob zoo txo rau nej sawv daws xauj na. Được. Bây giờ tin này, này, một người nhảy lên xe máy, một người nhảy lên ô tô, thì chạy. Tôi ai mà chả chạy được, chạy được nhưng mà chọn cái đường này có chạy được không? Không, có chạy thử xem. Vào sân vận động thì anh người nào cũng chạy được. Chạy thử thì, đã thử thì biết được còn gì nữa. Đưa chìa khóa nó biết đi, biết đi. Biết đi mà phải biết về. Em thì chỉ có từ bỏ mấy thành phố rồi, đâu mà. Biết đi phải biết về đâu mà. Biết đi phải biết về. Mà đường này, biết đi phải biết về. Đi vào mấy lúc mà số xong là đưa xe đi này, người ta Cô xin lên Facebook. Mang xe xuống đây, mang xe lên đây. Tử tế. Tuổi. Cháu quay phim lên Facebook thôi. Đi cho chú, cho đưa ngồi lên ô tô đã. Đừng lên để ông con thấy. Hai ba, một người, ông Tuấn đi xe máy, giờ đi ô tô. Hai ba, giờ đến đâu thì ông Tuấn đến đấy, xong ông Tuấn quay về, ông giờ cũng quay về. Thôi, sao? Thế là sao? Sao đây? Ơi, chú cũng nói thế có đúng không? Đấy. Đúng rồi. Chú Tuấn đi xe máy, giờ đi ô tô. Hai ba phi. Và đi đến 1 cây quay về là thành 2 cây. Không nói nữa. Ô tô, số của nó, chỗ nào số của nó, nó khác hẳn xe máy mình. Khác là cũng có cô thôi. Đấy, cô phê mà, phê bây giờ hầu hết rồi. Thế bây giờ mày nâng đầu lên thử xem cho anh xem nào. Được. Cái đầu chỉ này. Có cái, Ê, mang về đấy đã. Được. Tao đây có bảo mày nâng, mày nâng cái đầu xe lên thử xem. Phải, vượt lên rồi. Mày chỉ nâng cái đầu xe lên. Nghe thì nói chung là không đủ tuổi cho đủ tuổi thì mà tao cũng chạy thôi. Nâng cái đầu xe lên thử xem nào. Có cái đầu xe lên thử xem. Không, xe này trẻ quá cũng không chạy được, cao tuổi quá cũng không chạy được, tầm tuổi 50. 50 không nói nhưng mà chỉ có biết phanh là biết số thì được rồi. Vì vậy bây giờ mới học phanh mới phú. Anh thì biết rồi. Anh thì chỉ có ngồi xe máy có ngồi đằng sau vậy thôi thì.